yawng ngwi pyaw ai shani rai u ga law. Dai ni nu wa hpung masha ni hpang de e, online hku nna Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan lu majaw shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai re. Dai ni anhte rau sha jawm n-gun atsam la lu na matu, mungga ga baw hpe e, mungga hta ru jung ai asak hkrung lam ngu ai ga baw hpe lata da re, ndai ga baw hte rau sha anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Chyum ga hku nna, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 27 hte ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 125, kaji 1 kaw na 3, ndai hpe mahta nna, garan kachyan mat na re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a mungga hpe e hkan nang hkan sa nna, galu kaba ai asak hkrung lam hpe gaw gap na matu ra sharawng ai re. Mahte laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 27 lapran hta e, Madu Yesu Hkristu tsun ai nta gap ai marai lahkawng a lam hpe e anhte mu lu re. Dai kaw e, Mahte daw kaba 7 kaji 24 hta e Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Mahte daw kaba 7 kaji 26 hta Yesu bai tsun ai gaw, ndai nye a ga na nna n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zai pru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Rai yang, ndai kaw e nta gap ai marai lahkawng a lam hta e, bung hkat ai lam nga ai zawn, n bung hkat ai lam mung nga ai. Bung hkat ai lam gaw, marang htu wa ai re, marang kaba htu wa ai, hka tung wa ai, rai na, ndai hka grai kaba ai hpe nbung hte wa ahpawt ai. Shaloi, ndai nta lahkawng yawn hpe e, ndai hka hpungtun kaba hte wa ahtu ai shaloi, lunghkrung ntsa gaw gap da ai, npawt hkridun hpang nna gap da ai nta gaw n kadawng daw mat ai. Rai timung, zai pru jang kaw e npawt hkridun tawn nna gaw gap da ai nta gaw, ndai laru wa ahtu ai shaloi, kalang ta kadawng daw mat ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai Mahte daw kaba 7 kaji 27 hta e, de a kadawng daw ai gaw nyawp rap rai nga ai. Ndai bai sharai la n mai hkra re ai, yawng hkra hten mat ai, ngu ai hpe e, wa mu ai lu ai re. Dai ni, anhte ndai shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta e, gaja wa nan Karai Kasang a mungga hpe e na la nna hkan nang hkan sa ai, gaw gap ai asak hkrung lam gaw, anhte lunghkrung ntsa kaw e npawt hkridun tawn nna gaw gap ai, hpaji rawng ai wa a dum nta gaw gap ai hte bung na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe na la nna, n hkan nang n hkan sa ai asak hkrung lam gaw, anhte zai pru jang kaw e npawt hkridun tawn nna dum nta hpe gaw gap ai masha angawk a asak hkrung lam hte bung na re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam, mungga hpe hkan nang hkan sa nna asak hkrung ai asak hkrung lam re kun? Mungga hpe n hkan ai sha, zai pru jang, npawt hkridun tawn ai dum nta gap wa hte bung ai asak hkrung lam re kun ngu anhte jawm dinglik yu na lam rai nga re. Shinggyim masha ni a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang a mungga hta e gaw gap ai lam n nga ai shaloi, shamu shamawt chye ai hpe anhte mu lu ai re. Shinggyim masha asak hkrung lam hpe hpan masum hku nna mu mada lu ai. Langai gaw, shawng daw de e kaji kawa prat shaloi grai ndai su su nga mu nga mai ai, rai timung, Karai Kasang a mungga hkan nang hkan sa ai lam hta ning ra ai majaw, Karai Kasang a mungga hte n gaw gap ai majaw, kashu kasha prat shaloi, grai yak hkak jam jau ai matsan mayan rai mat ai hpan mi nga ai. Hpan langai gaw, shawng daw de e kaji kawa prat shaloi, ndai grai yak yak hkak hkak re rai timung, ndai ni Karai Kasang a mungga kaw e hkan nang hkan sa madat mara ai hte e asak hkrung lam hpe gaw gap ai, kashu kasha ni hpe ndai hku nna makam hkringhtawng hte gunlen ai. Shaloi, kashu kasha prat shaloi grai nga mu nga mai ai, gumring gumrat galu kaba ai, chyeju hkam la lu ai, pang mi mu lu ai. Rai nna, masha hpan langai gaw, moi kaji kawa prat shaloi kaw nna, ndai ni gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga kamsham ai, Karai Kasang a mungga hta e, shanhte a asak hkrung lam hpe gaw gap ai. Dai hte maren, dai ni kashu kasha ban prat hta mung, ding yang ndai ni gaw galu kaba ai, nga mu nga mai ai chyeju hpe hkam la lu hpe mu lu ai re. Dai ni anhte hta ra nga ai gaw, i galoi mung grin ai, shamu shamawt n chye ai sha, anhte a asak hkrung lam gaw Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa nna, galu kaba ai asak hkrung lam hpe gaw gap na matu, grai ahkyak nga ai re. Shakawn Kungdawn 125 kaji 1 kaw na 3 hpe anhte yu ai shaloi, kaji 1 hta, Yehowa hpe shamyet shanat ai ni, n shamu ai Ziun bum zawn rai nga ma ai. Dai gaw htani htana anga nga ai. Karai Kasang hta shamyet shanat nna gaw gap ai asak hkrung lam gaw, mayat tsun ai zawn zawn, shamu shamawt ai lam n nga ai. Asak hkrung lam galoi mung, htani htana, Karai Kasang a chyeju hta e asak hkrung lu ai ngu hpe e, ndai kaw e tsun da hpe mu lu ai. Shakawn Kungdawn 125 kaji 2 hta e, bum ni gaw Yerusalem hpe grup di da mu ai hte maren, Yehowa mung ya kaw nna prat dingsa e, shi a amyu hpe grup di da mu ai, nga i. Anhte galoi mung, kaning re ai mayak, manghkang, tsinyam, akung alau jahten sharun nga ai rai timung, Karai Kasang gaw Yerusalem mare hpe e bum sanit e shinggrup da ai zawn, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan sa asak hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte gaw gap ai ni a asak hkrung lam hpe galoi mung Karai Kasang gaw makawp maga ya ai, ngu ai hpe e mu lu ai re. Rai na, kaji 3 hta gaw, dingman ai ni n hkru ai amu hpe tinang a lata hte n galaw lu mu ga, tara nlang ai ni a up ai sumdoi, dingman ai ni a sali wunli a ntsa e mara lu na n rai nga re. Rai gaw, anhte Karai Kasang a mungga hta e, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan sa nna gaw gap ai asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai magam amu ni hpe e n galaw hkra, anhte gaw sadi ra na hku re. Shaloi Karai Kasang gaw ndai shawng lam a matu shimlum lam hpe Karai Kasang jaw ya ai, ngu na ndai Chyum ga hta e tsun da re. Future security shawng lam hta e hpa baw byin na ngu gaw anhte n chye. Rai timung, shawng lam na anhte a dinghku hkrun lam, asak hkrung lam, magam bungli shagu hta e Karai Kasang gaw galoi mung makawp maga ya na ngu ai, n-gun jaw ai Chyum ga re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, Hkristu hta e amyu hte mungdan hpe e gaw gap taw nga ai aten ladaw re. Anhte marai hkum shagu, anhte dinghku shagu gaw, anhte a asak hkrung lam ni gaw, dai ni grai ahkyak ai ni re. Kadai mung n mai hten mat ai, marai hkum shagu n mai hten ai, dinghku shagu n mai hten ai yawng hkra gaw, anhte amyu sha gaw gap ai ngu gaw e, Karai Kasang a mungga hpe e hkan nang hkan sa nna, galu kaba ai, gumring gumrat ai, nga mu nga mai ai, rawt jat galu kaba ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap ra nga ai re. Shaloi she, anhte gaw, anhte amyu mungdan gaw gap ai lam hta e, atsawm sha anhte gaw, shanglawm shakut shaja lu na re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai lam hta e, anhte hpe dingbai dingna, agung alau jahten sharawng lam gaw anhte makau grup yin gaw law law re ai. Kaning re ai, tsinyam, laru, agung alau jahten sharawng mi du ai rai timung, mungga hta e ru jung ai asak hkrung lam anhte gaw gap ai shaloi, Karai Kasang a mungga hpe e hkan nang hkan sa, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai shaloi, anhte a myit mang ai lam, anhte tsun shaga ai lam, anhte galaw shapraw ai magam bungli lam shagu gaw, Karai Kasang a mungga hte bung pre ai, myit mang tsun shaga galaw sa ai lam ni rai na re. Shaloi anhte gaw, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai zawn, Ziun bum zawn zawn, galoi mung shamu shamawt n chye ai, Karai Kasang a chyeju wunli wunkau hpring ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa lu na re. Madu Yesu tsun ai zawn, ndai lunghkrung ntsa kaw e npawt hkridun tawn nna gaw gap ai hpaji rawng ai wa zawn zawn, galoi mung, kaning re laru mi adawt timung, hkam jan lu ai, ngang grin ai hte e, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai asak hkrung lam hpe, anhte hkam la lu na re, ngu na ndai mungga hta ru jung ai asak hkrung lam ngu ai ga baw hte e dai ni garan kachyan ai lam rai sai law, chyeju kaba sai.